Na omoriki oito Job Maangi korwa ekaunti eria ya Nyamira ase ogotwariganeria oroboti orwo oruya. Korende omwanchi omorigereria ngokoboria, Inee, nomaete Ruto ning'o? Omoriki oito Brighton Makori naira ribaga riaye ria bene gotwariganeria omogano oye korwa rituko aiboretwe ase buna abeire oborai goika bono iga buna achorirwe koba omorai o gatano bw'ense. Oroboti orwo tiga tonyore omogano oye naki atwariganeirie ase enchera y'obwagare. I, William Samoei Ruto. Chitariki emerongo ebere neyemo, omotienyi o ikomi na kabere, omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo etano nemo na isano nemo, garia ase ensemo ya Sugoi, ekaunti ya Uasin Gishu, nario omoraai bw'ense o gatano, Doctor William Ruto anyarete gakoiborwa ase efamiri ya Daniel na Sarah Cheruiyot. Boigo akagenda ase esukuru y'oboroso ya Kiroret, abwo aase agenderete namasomo aye, ekero boigo achiete ase esukuru y'esekondari ya Weleng, boigo akagenda ase esukuru y'abamura ya Kapsabet. Abwo ase esukuru ya abamura noo arenge omoteneneri bw'Egekristo gose Maikatana Christian Union. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo etano na isano na isato na isano na ibere, nigo Doctor William Ruto achiete goika ase University ya Nairobi ase akoorete amasomo aye ase omwaka bw'elifu eyemo emerongo kianda ase asomerete amang'ana a Zoology na Botany. Magega y'ogokoora amasomo aye ase University ya Nairobi ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda, nigo achiete koba omwalimu ase ensemo eri ya North Rift ekero anyarete koba omworokia goika omwaka bw'elifu eyemo chimikianda na ibere. Ase asometi ase esukuru ya Sirigoi na ase esukuru ya Kamugut, erio noo anyoranete nomorugi oye Rachel Ruto. Ase chingaki echi boigo Ruto nigo arenge omoraai ase ekanisa ya African Inland Church ase atenenerete ekwaya. Iga iga noo araete ekwaya ase omoyega oyomo onyarete goikaranwa nomoraai o kabere bw'ense ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi, oyio omogogeti mono na koteba buna achie koumerana nere. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda neyemo nigo bono omorai bw'ense o gatano Doctor William Ruto anyarete gakomonyuoma omosubati oye First Lady Rachel Ruto. Ase engaki eye nigo bamenyete ase ensemo y'omochie o Nairobi ase ensemo eri ya Dagoretti. Iga iga nari omorai bw'ense o kabere Moi anyarete gakomonyorana na Ruto, eri bagakwana igoro y'amang'ana ao ao. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda na ibere, ekero Ruto abwate emiaka emerongo ebere na etano nomo, nigo achagete koba omonyakiombe bw'ekiombe kemanyekete buna Youths for Kanu YK92. Erombe yachagete komokambeneri omoraai o kabere bw'ense ya Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Ase omwaka bw'eribu eyemo chimikianda emerongo kianda na isano na ibere nigo omoraai Doctor William Ruto anyarete gakorigia ekerogo kia obochumbe ase ensemo eri ya Eldoret North ekero amobuete oyokabeire omonyakerobo bw'ekeombe gia Kanu na koba omoraai bw'ensemo eyio. Abwo noo omoraai bw'ense ya Kenya Daniel Arap Moi anyarete gakomochora koba omoderekta bwe chikura gose amang'ana ye chikura ase ense ya Kenya naende ase ekiombe keria gia Kanu. Ase omwaka bw'elifu eyemo chimikianda emerongo kianda na isano na isato nigo bono Ruto anyarete kagochorwa buna omokonyi bw'omominista ase obisi y'omorai bw'ense ase akorete emeremo goika omwaka bwe chilifu ibere na ibere. Ase omwaka oyo bwe chilifu ibere na ibere nigo naende anyarete kagochorwa koba eminista y'amang'ana a isiko ekero okero oyokabeire omowasiri bwe chinsemo echio Professor George Saitoti anyarete gagwetigia emeremo ekero bataigwananete chingwana nomorai okabere bw'ense ya Kenya ase omwaka bwe chilifu ibere na ibere nario Ruto aeruete komosiira Kenyatta oyio origetie ekerogo ekenene ase obochori obonene bw'omwaka oyio. Ase omwaka bw'echilifu ibere na isano nigo Ruto achoretwe koba omoriki obotambe ase ekeombe keria gia Kanu, anene ekero omoraai gose ekero Uhuru Kenyatta anyarete gakoba omoraai bw'okogamereria eserekari omwaka oyio. Ase omwaka bw'echilifu ibere na isano nemo nigo bono Ruto arareti eganga yaye y'ogochikoria ekerogo ki'oboraai bw'ense ase omwaka bw'echilifu 2052, korende nigo okoamereria okwo kwaruete korwa ase ababwatani b'ekiama gia Kanu, eyio yare koragwa nomoraai bw'ense o kabere Daniel Toroitich arap Moi, eyio yairerete Ruto akang'anya korwa ase obomo bwa Kanu na gosoa ase ekiama gia ODM. Ase omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere nigo Ruto arigetie amasakara y'okorigi gose y'okoiruruki korigia ekerogo ekenene goetera ase ekiama gia ODM, korende nigo abuetwe chikura ekero omoraai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga anyarete gakomobua. Erio Ruto akaira ribaga riabene komosiira Raila Amolo Odinga ase okorigia ekerogo ekenene. Ase omwaka bwe chilifu ibere na isano na isato chiarenge chitariki ikomi na isato omotienyi o kane, Ruto nigo achoretwe koba omowasiri ase ensemo eri y'oboremi, ekero yarenge eserekari yarosetigwe na omoraai bw'ense Mwai Kibaki amo noyokabeire omowasiri omonene Raila Amolo Odinga. Ase omwaka bwe chilifu ikomi, omosike Raila Amolo Odinga nigo atemete komorusia obisi omowasiri bw'oboremi ase omotienyi o kabere anene ekero Ruto amochetigwe igoro y'amang'ana amobwateraneti ase ensemo eyio y'oboremi. Ase chingaki echi echio Ruto anyarete gakorusigwa korwa ase ewizara y'oboremi goika ase ewizara ye chisemi. Omwaka bwe chilifu ibere na ikomi nemo nigo bono Ruto anyarete gakogenderera namasomo aye ase anyarete kagokora amasomo aye y'edigiri korwa ase University ya Nairobi naende nekero asomerete amang'ana a Environmental Science. Ase omwaka oyo nario Ruto araretigwe koba gati y'Abakenya batano nomo abwo bamochetigwe buna nigo baeswananeti ase chisegi chi'omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere, omwaka bwe chilifu ibere na isano na isato ekero Abakenya baruete ase obochori ase abanto goetania elifu eyemo chimia ibere basireti obogima bwabo. Ase omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na ibere nigo ekiina ekio kiamobwateraneti giachagete ase ekegambero ekenene ase ense ya Netherland ase abakageru abwo batano nomo baigete ase ensemo eyio abwo bare William Ruto, Sang, Kenyatta amo na Francis Muthaura abwo baigetigwe ase ensemo eyio ekero bamochetigwe buna nigo baikererete gose nabwo basegete chisegi chi'obochori bw'omwaka bwe chilifu ibere na isano na ibere. Omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na ibere nigo omoraai Ruto anyarete kagochakia ekiama kiaye kia United Republican Party, URP, eyio babwatanete okoboko nomoraai Uhuru Kenyatta. Ase omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isato nigo omoraai Ruto anyarete kagochorwa buna omokonyi bw'omoraai bw'ense ekero babwatanete na Uhuru Kenyatta erio ekero banyarete bakoira ebirogo bi'oboraai buna eserekari ya Jubilee. Ase omwaka oyio oyio omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isato nigo ere na Sang naende banyarete bakoigorerwa ekiina ase ekegambero keria kia ICC erio ekiina ekio kegenderere. Omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na inye nigo omoraai Ruto anyarete koba omoraai gose acting president ekero omoraai bw'ense Uhuru Kenyatta anyarete kamotigera oboraai ase egeka ekero achiete goika ase ensemo eri ya Netherland eri goikerana ase ekiina ekio kiababwateranetie. Ase omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano nemo nigo ekiina ekio kianyarete gekobuneka amagoro korwa ase ekegambero keria gia ICC ekero ekegambero ekio kianyarete kegoteba buna obosaidi mbwarengeo gose birori Mbwarengeo boisaine, erio Ruto agenderere kogambigwa ase ekegambero ekio. Ase omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano na ibere nigo bono Ruto naende baarigetie ekerogo nomoraai bw'ense Uhuru Kenyatta ekero naende banyarete bakobua ekerogo ekio. Korende naende Raila Amolo Odinga akagenda goika ase ekegambero ase ekegambero ekio kianyarete kegonacha buna Chikura echio nchiagetwe buya, ikairera buna naende Abakenya bakagenda ase chikura ase entunda ende ya kabere. Ekero obomo bwa NASA botaigete ase etebe, ekairera eserekari ya Jubilee naende ekaira oborai obwo. Ase omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano na isato naende nigo omorai Ruto anyarete gagokora amang'ana aye a PhD korwa ase University ya Nairobi. Omwaka oyio oyio nario obwamate bwaye nomorai bw'ense Uhuru Kenyatta bwarorekanete bogochaka gotwara obotutukanu anene ekero omorai bw'ense Uhuru Kenyatta banyarete bagokwanania nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Amolo Odinga eyarenge chitariki kianda omotienyi ogatato omwaka bw'echilifu ibere na ikomi na isano na isato. Ase omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere ase omotienyi orenge o ikomi na kabere, nigo ekiama gia Party of Development and Reforms kianyarete kegochenchia erieta gochia ase ase erieta ria United Democratic Alliance, UDA, ekio kiabwate amaseseni yaye Doctor William Ruto, ekiararete buna nigo agochia gokeria oboraai bw'omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ebere. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na eyemo nigo bono omoraai Doctor William Ruto anyarete kagosoa ase ekiama ekio kia United Democratic Alliance bene, naende ase atebete buna nere nakio agachia koirokeria ebendere y'okorigia ekerogo ekenene. Omwaka bw'echilifu ibere na emerongo ebere na ebere, chitariki ikomi na isano omotienyi o gatano na gatato, omotienyi o gatano na gatato, nigo William Ruto anyarete gakorarigwa bene buna omorai omochore bw'ense ya Kenya, Nomonyakerogo bw'ekeombe ki'obochori amo ne chimbebe Wafula Chebukati anene, ekero amoraretie buna nigo anyorete chikura chimilioni isaino na ibere enuguta eyemo. Magega y'okorarigwa nigo obobui bwaye bwanyarete bokwamererigwa nobomo bwa Simiyu la Umoja bokoragwa noyorigetie ekerogo ekio goetera ase obomo obwo Raila Amolo Odinga abwo baigete ase ekegambero na Abakenya bande batano nomo eri kwamereri amachibu ayio. Ekero chiachia goika chitariki isano omotienyi o kianda omwaka o chilifu ibere na emerongo ebere na ebere, ekegambero ekenene ekio gekoragwa nomonachi ebiina omonene Chief Justice Martha Koome nigo bono kianyarete kegoteba buna William Ruto nigo abuete chikura echio ase enchera y'oboene na obwasioku. Erio William Ruto akanyora ribaga ria bene na gotianigwa koba omorai o gatano bw'ense ya Kenya chitariki ikomi na isato omotienyi o kianda omwaka bwe chilifu ibere na emerongo ebere na ebere ase omoyega oyio okorekana ase egetii gia Kasarani ase ekaunti ya Nairobi ase oikeranwa nabarai ao ao amo n'Abakenya korwa ase chinsemo ao ao. Nkoripoteri egetaseni kia Ndisi TV, erieta riane Brighton Makori.